Wowla. Wallahi miɗo subda ko mi wowla. Ko mi woni wolde kon fof ko fii yo cuuɗi moƴƴu. Si ɗen faala hendaade kartoy ɓee sonnaaɓe men, hetten hay salaire maɓɓe on. En ardiray haqqil. Waɗen ƴoyre. Yewtiden e maɓɓe. Ɗaynindiren e maɓɓe. Hollen ɓe ɗen yiɗi ɓe. Jonnen ɓe importance. Jonnen ɓe valeur. Si ɓeyngu ma ɓornike, a yii mo jaaba jaaban no waɗa diriyanke yaaga innu mo ma chérie. Vraiment, nene kari hannde no, machallah. Conci ɗon ala banan. Wow. Masha Allah. Bo, non o labba. Aden yetti Allah ko Allah okki sifa o ɗo ka suudu mum. Wala haala hoy. O weltoto. On ay sikkuɗa janngo aray na ɗon. Nene kaari lan faala ɗon 100 euro, lan faala sodude ɗon ɗo. Ƴetta yo jonne. Kono seeɗa dummini tun. Hay o ɓorni jaman a yiyata. Hay o ɓorni conci tawata ko conci welayɗi gorko ka hay hoɗannina ampoule. So o ɓornike ko labayno gonto fokkituɗa. Ma o ɓornike, o ɓornanike ma ɓornateri debbo finno ko innugol ko bandi gineejo. Anndi noon jooni a woni bandi gineejo. Ndaari ko wonɗa ɓornaade, ko honto yiɗa ɗum, honto soɗɗa ɗum. Jooni noon goɗɗo inna mo ka yaasi, yi'a mo ɓorni ko laba kanko e goreejo makko. Ma o ɓorno, o yalta soodogol goɗɗum ka supermarché. O fotta e jeunejo, on ndaara mo yeƴƴito. O annda way ko kanko wona ndaareede. Ma o fotta e jeunejo, on jeunejo inna mo, "E, ko ɓorniɗa ɗon laba, o base ma no laba." O annda gorko mo acci ka suudu on wolanaali mo ngol konngol. Ma o annda baaba ɓiɓɓe makko ɓen kam wolantaa mo ngol konngol. Mais seytaane heɓa jooni damal. Wattanen yila. Enen ko en gorko, sikkuɗen Allah jonni en rewɓe nayo fii on ko parce que eɗen duwa wawde maîtrisude ɓe. Rewɓe men Europe ɗo kadi, hiɓe yiɗi yiyeede, hiɓe foti. Ɓe yiɗi nande e moodi maɓɓe, hiɓe laba. Hiɓe yiɗi moodi maɓɓe ɓorno labintinanooɓe. Kono Ibnu Abbas wi, "Mi labintinanto ɓeyngu an, wano mi yiɗiri yo ɓeyngu an labintinora lan non." Kono enen sen fokkiti Afrique, téléphone keso, kasketji kesi, t-shirt keso, pantalon keso, culotte keso, piiji ɗin fof keso. To oo ɗoo kan ko kikkoy tun ɓornante. Ɓe sa'ataa en, ɓe sa'ay en. Ɓe sa'ay en few. Parce que ko jalousie yaagal ngal. Goonga maɓɓe lan jonniti ɓe goonga ngon senngol. Si faala worɓe ɓen fof yo piito faɗɗe. Sikkuɗen hara enen kadi ɗum ɓe rewɓe no heɓayno gorko goo. Billahi en fof hara en maayino. Haray gorko gooto lutta ka aduna ɗo. Filata fuɓɓe. Haray gorko gooto lutta. Gooto. Hay gooto. Hay gooto. Wattani yila. Wattani yila. A nana ɗo rewɓe buyde. Ah, worɓe ɓen adda ɗo debbo ma tun, o holla ma bandiyaagal, adda mo ɗo tun. Hi, o wattirani e ni, adda mo ɗo tun, wattirani e ni, adda mo ɗo tun. Hi, o wattirani. Non, il faut savoir ko honno wawata ɗayndirde e makko. Il faut annda ko honno maîtrisirta mo. Il faut annda ko honno yewtirta mo. Illa allahumma, hara ko debbo mo tawata ko mo yiɗa dewgal. Parce que ɓen kadi no woodi, kono si ko debbo yiɗuɗo dewgal, anndi si iwi yewo gorko ɗo, ko e gorko goo yahata. Wallahi, si a fijirii mo, a melɗii mo, a ɗaynindiri e makko, a holli mo giggol, a holli mo valeur, a hendoto kala ko o jeyi. Hara himo welti. Sa fara o sodanta e billet yaha Afrique. Kono jooni, si tawi woni ñande fokkutuɗen wo ko ɓornagol conci laba, ndaar tun, hombo men fokkitata ɗo ɓorno conci lammu ko yaha ka aéroport? Ko hombo men nde no iwa Afrique ɓorno lammu ko yara ɗo? Kono ɗo, enen en ɓornota wolta ɓe ma no, hi, ɗo alaa ka yaha ko goonga, kono ka suudu wonda yalti. Day ɓeyngu ma yahugo ka supermarché. Hannde no woɗɗo worɓe ɓe tawata, wallahi ɓe ƴettata ɓeyngu maɓɓe, ɓiɓɓe maɓɓe ɓe waɗa ka oto, ɓe nama en ka supermarché. Haa ɓikkoy ko inna baaba lan faala o jus, ma haa ɓeyngu maɓɓe inna lan faala o nebban ɗo, ma haa ɓeyngu maɓɓe inna lan faala o déodorant ɗo. Ko woni o habbo mi ara, doga heña ɓe sooda, ɓe adda ɓe liɓa ka suudu. Awa, lan arde baaba. Hi? Hi? Ɗum noon kadi ça arrive, no woodi ka woni e waɗde, min ta ko worɓe ɓen fof. Hi? Rewɓe ɓen kan no yiɗi ɗum ɗon, wonde yaltida e ɓeyngu ma ka oto humma. Yahon o yiya ɗum ɗo, o inna ƴettu. Hara na an ko a yago ndaara ko hoyi kon tun adda piita ka suudu. Non, ɗum noon kadi labaaka ko Europe wonɗen. Ina tawi waawi wa portoɓe ɓen, kono wonde nanndintinoɗen, nanndintinagol kon yaaden e famille on. Haray wallahi, hiɗen jogii défaut enen worɓe ɓen. Kono non, ko welata en, ko innugol rewɓe ɓen adda ɓe ɗo tun ɓe yalta juuɗe. Hii, Ustaz Bari ko woni kon ko goonga. Hii, ɗon ko goonga. Si en innaama Makki, enen kadi yo moƴƴintinano ɓe, en nayi o ko komojo so saabeegu makko. Enen ko goonga on saliɗen. Ko goonga on woni woɓɓe e men yiɗa. Haray kadi ko watti ɗon, mi dartora ɗum. Haray, wallahi ko mi yewtunoo ñanden kon, miɗo e mum haa jooni. Kala mo mi waawi wallude, mi wallay on tigi. Haray hiɗen anndi no woodi mossiɓɓe men iwooɓe ka men Gine ara Tunisie ñawndagol. Hino woodi mossiɗɗo men mo Pita Maasi wonɗo Tunisie ka saare ton. Himo jogii ton ka o woni kanko e ɓeynguure makko nden. Kala neɗɗo fokkituɗo Tunisie tawa alaa ton adresse, a alaa ton siɗɗo, en kontaktay on tigi si mo faalaa, jonnen mo numéro téléphone on musiɗɗo men, o waawete loosude, o ɗowta ma ka laftaane, tawa wonaa yahugol e Arabɓe ɓen. Sabu buy moto ɗo yaha Arabɓe ɓen, ɓen loosa ɓe, ɓe raɗoo ɓe tun, ɓe inna honto Gineeɓe ɓen woni. Tawa woni trop tard, ɗum ɗon kadi ko en watta yila. Ko en watta yila. Tawi woni hiɗa faalaa yaade, min jonti numéro makko, adresse makko, sa contacti mo, si tawi ko hôtel yahaynoɗaa, o loosete ɗon, tawa yoɓataa ko satti. O waawa kadi wallude ma fii démarche ji ma yahugol ka laftaane. Ɗum ɗo mi sikki wonaa ko boni. Min mi lanndaaki kadi gooto 1 centime. Wallaahi, ko fii yo nafa kan yaaju, ko fii yo en heɓu baraaji, ko fii yo en jonnindir juuɗe. Allah daali, "Wa ta'awanu alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." Haray o musiɗɗo men kan kadi himo wondi e ɓeynguure makko, naa kadi suka mo tawata ko wonanɗo hoore mum, mi waɗataa ɗum aduna. Kala mo mi waddindirta e goɗɗo taway ko jogiiɗo famille. Tawa wonaa suka faalaaɗo rewɓe, hara ko suka mo tawata hollindiraama ɗo e ɓeyngu goɗɗo, yo Allah dandu, maa goɗɗo yaha ton tawa ko faalaaɗo bandiyaagal, mi waɗataa ɗum. Haray ko jogiiɗo famille mo wondi e sonna makko e ɓiɓɓe makko, himo jogii appartement ton, ko ton o woni e ɗaɓɓude arkise makko. Si tawii no woodi mossiɗɗo men faalaaɗo yaade Tunisie, ɗo yaa yaade e hôtel, maa yaha loosa e naareeɓe ton, tawa ɓe sattinante, ɓe addane facture, oo ɗoo no woni prêt wallitagol. Hino woodi woɓɓe goo kadi, haray oo ɗoo ko musiɗɗo men, kala intéressiiɗo, so contacti lan, mi jonnay on tigi adresse makko on complet, e numéro téléphone on complet, o noddata o haa o heɓa ko laaɓi, si o yaha. Haray non, ko mi wowlata kon tun, on tigi haray hino sabbi yenneede comme toujours, hino sabbi saboteede comme toujours. Assalamu.